Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumiddin, amma ba'd. Para jemaah muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah. Mari seperti mana biasa kita mulakan kuliah mingguan kita. Sama-sama kita merendahkan diri, sama-sama kita terus memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, khusus pada malam yang berbahagia ini. Sudahlah malam hujan telah sejuk terus, tapi Allah Subhanahu wa taala hangatkan iman kita. Kehangatan iman inilah yang menyebabkan kita mampu sampai di tempat yang mulia ini dengan niat yang tulus ikhlas. Kita datang untuk mencari-cari keberkatan majlis-majlis yang mudah-mudahan keberkatan majlis pada malam ini kita perolehi. Kita datang dengan niat yang tulus ikhlas untuk mencari-cari nasihat. Nasihat-nasihat yang mudah-mudahan dapat merubah kita. Semakin hari semakin bertambah baik kita. Mudah-mudahan Allah juga memperkenankan niat kita. Kita hadir dengan niat yang tulus ikhlas untuk mendapat siraman daripada ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita cita-citakan ini Allah Subhanahu wa taala perkenankan. Dan sudah barang tentu kita datang untuk mencari juga sedikit ilmu yang mudah-mudahan dapat kita pelajari, kita fahami dan dapat kita terjemahkan dalam kehidupan kita. Sama-sama kita awali dengan doa, mudah-mudahan niat kita yang tulus ikhlas, usaha kita yang suci lagi murni ini diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dia bila hujan dia macam-macam alasan. Kadang kita lihat ada setengah orang dia, mari kita tegakkan sunnah Nabi, mari kita berjihad ke jalan Allah. Baru jaganya ini elak duduk belengkar. Yang heran masalah dunia ni, hujan lebat pun dia boleh lawan juga. Maka hari ini saya yakin semua yang hadir ni menang dengan jihad nafsu. Inilah jihad yang paling penting saat akhir zaman. Di waktu Fathul Mekah, penaklukan kota Mekah, sengaja Nabi buatkan pengistiharan. Kata Nabi, la hijrata ba'dal fath. Mulai saat ini, kata Nabi, di Mekah, apabila pembukaan kota Mekah, tidak ada lagi jihad. Yang dimaksudkan Nabi tidak ada jihad di sini, jihad makan, jihad tempat, berpindah-pindah tempat, tidak perlu ada lagi pada zaman Mekah itu. Tapi kata Nabi, walakin jihad. Yang disebutkan Nabi SAW, tidak ada lagi hijrah, tapi adanya jihad wa niyat. Jihad yang dimaksudkan di sini jihad bersungguh-sungguh di dalam beragama. Niat kita ikhlas di dalam melaksanakan segala titah dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah, sebagian kita jihad dia tak masuk perang, terus dia syahid kat rumah, belengkar, berhujan. Ramai di sini berjaya masuk di medan untuk berjihad, berlawan nafsu, untuk mencari-cari pahala Allah Subhanahu wa taala. Saya doakan seperti mana yang dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman
sahhalallahu lahu tariqan ila jannah. Barang siapa yang mampu berkorban, mampu bersusah payah, mampu untuk melakukan sesuatu yang dia suka tapi dia tinggalkan semata-mata untuk menimba ilmu, nescaya Allah Subhanahu wa taala tukarkan kesusahan itu dengan satu kemudahan untuk mendapat jalan ke syurga. Amin amin ya rabbal alamin. Para jemaah muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah minggu lalu dengan izin Allah Subhanahu wa taala, orang putih cakap at last, akhirnya kita dapat selesaikan hadis yang kelima pada bab yang ke-65, bab zikri wa qisarul amal. Bab agama menyuruh kita untuk memperbanyakkan mengingat akan mati, zikrul maut, supaya kita selalu fikir-fikir tentang nanti besok ke lusa ke kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Fikir nasib kita, kalau aku mati besok cukup kebekalan, kalau aku nanti dijemput untuk menghadap Allah di mahkamahnya, ada tak dosa lagi, macam gitu. Dan disuruh pula kita kurangkan daripada berangan-angan. Orang Melayu cakap angan-angan mak jenin. Ini kita bincang panjang lebar. Ataupun hadis yang ke-576 menurut urutan buku dalam kitab Riyadhus Shalihin. Pada minggu lalu, bagi yang hadir saya rasa masih ingat, bagi yang absent langsung tak tahu. Kita cerita yang ini matan hadis yang terakhir, halangan, penghalang, perkara-perkara yang kalau dia jadi bakal menyebabkan kita sulit untuk melakukan perkara-perkara yang baik, ibadah ke, amal saleh ke, sedekah ke, kebajikan ke. Kalau dia berlaku, paling tidak kita katakan sulit untuk kita melakukan kebajikan tadi. Hadis ini yang ketujuh yang Nabi sebut, kata Nabi, awis sa'ah fas-sa'atu adaha wa ammar. Kata Nabi yang ketujuh ni kalau berlakunya kiamat, ketika itu apabila berlaku kiamat, kata Nabi, satu bencana yang sangat dahsyat dan satu derita yang sangat mengerikan. Minggu lalu mula-mula kita bantu hadis ini, walaupun rawi dan sanad ulama tidak sepakat. Majoriti mengatakan dhaif. Tapi matan hadis ini yang ketujuh komplit sama seperti mana yang Allah sebutkan dalam surah Al-Qamar ayat yang ke-46. Allah sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim balis sa'ah. Kata Allah SWT, sesungguhnya hari kiamat itu mau'iduhum, pasti akan berlaku seperti mana yang dijanjikan sejak dahulu lagi. Kemudian kata Allah was-sa'atu adaha wa ammar. Anda lihat sama exactly seperti mana apa yang terdapat pada hadis ini. Dalam surah Al-Qamar ayat yang ke-46 Allah sebut, sedangkan ketika berlakunya kiamat itu satu bencana yang sangat dahsyat dan lagi mengerikan. Sama seperti mana hadis yang diriwayatkan yang kita sedang baca ini. Bila bicara masalah kiamat, saya sengaja minggu lalu masukkan sedikit supaya kita ni faham benda-benda yang disebut fundamental, benda yang asas, yang tidak boleh dipertikaikan. Bila kita bicara masalah kiamat, kita bawakan ayat-ayat yang menceritakan tentang kepentingan beriman kepada hari kiamat. Antaranya surah An-Nisa ayat yang ke-136. Allah SWT sebut, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, aminu billahi war rasul, berimanlah kalian kepada Allah dan Rasulnya, dan juga apa yang telah kami turunkan kepada Nabi-Nya Al-Quran, dan apa yang kami turunkan kepada Nabi-Nabi sebelumnya, yakni kitab-kitab sebelumnya. Kemudian Allah sebut, wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, kata Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ayat 136 surah An-Nisa. Ayat ini dijadikan alasan bahawa di antara asas dalam Islam, semua siapa yang masuk Islam dia wajib beriman
salah satu ataupun kesemuanya secara konsisten tentang apa yang disebutkan. Kata Allah, barang siapa yang tidak beriman kepada Allah, kepada malaikat-malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada rasul-rasulnya, dan kepada hari kiamat, faqad dhalla dhalalan ba'ida, maka sesatlah dia kepada satu kesesatan yang sangat jauh. Ulama cakap dia tidak dikira sebagai orang yang beriman. Ini asas. So beriman kepada alam akhirat satu benda yang sangat-sangat wajib. Bahkan dalam hadis Jibril kita ceritakan Nabi masukkan satu lagi tentang rukun iman yang keenam, iaitu beriman kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang kelima tetap kata Nabi al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Nabi sebut 5. Seperti mana ayat 136 tadi, clear? Cuma Nabi tambah kata Nabi wa tu'mina bi qadri khairihi wa syarrihi. Itu asas satu benda yang sangat-sangat penting bila kita bicara tentang kiamat. Bahkan di dalam Al-Quran ada 100 lebih ayat yang menceritakan tentang keadaan kiamat. Nak beritahu benda ni sangat-sangat penting. Dan minggu lalu saya katakan ada 11 surah. Daripada 114 surah dalam Al-Quran, ada 11 surah yang Allah gunakan namanya kiamat. Ada surah yang indirectly Al-Qiyamah. Ada surah Allah SWT indirectly Al-Haqqah, Al-Zilzalah, dan banyak lagi, tapi maknanya kiamat. Kesimpulan, dia nak beritahu kepada kita bahawa beriman kepada hari kiamat ni satu benda yang sangat penting dan tidak boleh lagi dibicara. Kita belajar untuk guru, ada tok cakap kau beriman dengan hari kiamat. Ini ulama khilaf. Tak ada khilaf. Qat'i, syarih Quran bercerita. Dan minggu lalu saya katakan bahawa menurut Al-Quran kita beriman kepada alam akhirah bermula daripada ini kiamat. Al-Quran menceritakan mulanya kiamat itu beberapa tempat Allah sebut. Di antaranya pada surah Yasin yang selalu kita baca, khususnya malam Jumaat. Ayat yang ke-51 Allah sebut wa nufikha fis-suri. Bahasa kita. Kata Allah, apabila diperintahkan kepada malaikat Israfil untuk meniup sasangkala, kata orang Melayu, kita pun tak tahu. Tiup trompet macam gitu. Kata Allah fa izahum minal ahdith minal ajdas, maka ketika itu orang-orang keluar ila rabbihim yansilun. Keluar masing-masing yang pernah mati daripada kubur mereka untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Itu mulanya kiamat. Pada surah Ar-Rahman Allah sebut kullu man 'alaiha fan. Once mulanya kiamat, semua makhluk ini akan hancur binasa. Ini kita dah cerita. Minggu lalu sengaja kita ulang benda ni. Dan kita sebutkan pada minggu lalu kita tak menafikan. Banyak hadis-hadis sahih yang menceritakan tentang tanda-tanda kiamat kecil dan besar. Ini benda yang asas. Quran tak cerita tentang tanda kiamat. Quran bercerita tentang pentingnya beriman kepada kiamat dan mulanya berlaku kiamat, bagaimana keadaan kiamat. Tidak ada satu pun ayat Quran yang menceritakan secara tepat bilakah akan berlakunya kiamat. Tidak ada. Quran tak cerita. Bahkan apabila di dalam sejarah Nabi SAW suka supaya sahabat-sahabat ini nak buat persiapan, Nabi cakap kalau berlakunya begini itu tanda-tanda kiamat, kalau berlakunya ini tanda-tanda kiamat. Sahabat-sahabat keep on, terus menerus tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, itu kan tanda-tanda kiamat, bilakah akan berlakunya kiamat? Allah Subhanahu wa taala tidak izinkan Nabi menjawab soalan sahabat-sahabat, melainkan Allah turunkan satu ayat yang khusus, 187 daripada surah Al-A'raf. Allah cerita, kata Allah, yas'alunaka 'anis sa'ah ayyana mursaha. Kata Allah, Muhammad, sahabat-sahabat kamu terus menerus bertanya tentang kiamat. Mereka tanya, ya Rasulullah, bilakah akan terjadinya kiamat? Kata Allah, qul, Muhammad, kau katakan kepada mereka, katakan kepada sahabat-sahabat kamu yang sibuk bertanya bilakah akan berlakunya kiamat, innama ilmuha 'inda rabbi,
Katakan kepada mereka bahawa waktu yang tepat, bilakah akan berlakunya kiamat, itu untuk pengetahuan aku sahaja. Sesungguhnya pengetahuan bilakah akan terjadinya kiamat itu hanya aku saja yang tahu. Seolah-olah Allah marah orang sibuk tanya bila kiamat, bila kiamat. Sepatutnya tak payah tanya. Ayat 187 surah Al-A'raf, Allah sambung, kata Allah, la yujalliha liwaqtiha illahu, kata Allah. Kau beritahu kepada sahabat-sahabat kamu, kepada umat-umat kamu, tidak ada satu pun orang yang mendapat penjelasan bilakah akan datangnya waktu kiamat kecuali Allah, illahu, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ini menjadi dalil kepada kita walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalilullah, kekasih Allah. Nabi Muhammad SAW ni khatam anbiya, pelengkap segala para nabi. Tapi dalam urusan ini Allah SWT simpan. Allah tak kasih tahu Nabi Muhammad bila berlakunya kiamat. Hadis-hadis tanda-tanda kiamat besar ataupun kecil itu kata ulama sebagai tamsil, perumpamaan supaya umat ini nak buat persiapan. Itu dipercerita. Anda baca ayat tadi, Allah sebut sakulatis samawati wal ardh. Kata Allah berlakunya kiamat sakulat, sakil, sangat berat, huru hara, seram makhluk-makhluk yang berada di langit dan bumi ketika berlakunya kiamat itu. Sama seperti mana hadis yang kita baca ni, kata Nabi, wasa'atu adaha wa ammar, kata Nabi. Ketika berlakunya kiamat, benda ni sangat-sangat ngeri dan dahsyat. Ayat 46 surah Al-Qamar, Allah sebut sama, wasa'atu adaha wa ammar, kata Nabi. Jadi bicara Quran, kita sebut Quran sebut keadaan kiamat ni seram. Nah, tolong rujuk ayat 1, ayat 187 surah Al-A'raf nanti balik. Sekarang Allah beritahu, kata Allah, la ta'tikum illa baghtatan. Anda boleh rujuk baik ayat 187 surah ini Al-A'raf. Di tengah-tengah, selepas Allah mengatakan tidak ada orang yang tahu tentang bila akan datangnya kiamat melainkan aku. Dan kata Allah, Muhammad, kau beritahu sahabat-sahabat kamu yang sibuk tanya bila kiamat tadi, tak? Kata Allah, kau beritahu mereka, la ta'tikum illa baghtatan. Kiamat tidak akan berlaku melainkan dalam keadaan baghtatan, tiba-tiba. Itu maksudnya. Ini dia. Artinya kiamat ini apabila berlaku, dia tanpa tanda-tanda, tanpa signal, tanpa apa-apa. Dia terkejut-terkejut. Baghtatan, terkejut-terkejut. Anda tengok orang bikin video di tsunami di Aceh, interview satu-satu orang, cerita nangis-nangis. Bila kita tengok gelombang besar tu tak ingat apa, hingga kiamat lah macam gitu. Padahal sebelum gelombang tadi hure-hure, huha-huha. Dia cakap ini kiamat. Dia buatkan video tadi. Kalau kiamat macam itu, tak ada signal, tiba-tiba je berlaku macam sekelip mata. Saya ketika pergi Turki kemarin, lama dulu, sempat bertemu dengan satu kawan yang kebetulan dia tinggal di utara Ankara yang berlakunya gempa yang sangat besar di Turki. Dapatlah sempat dan saya mintalah pujuk-pujuk dia, bawalah saya nak tengok tempat, dan alhamdulillah dia bawa saya ke sana. Kita tengoklah tempat tu, tapi dia dah macam di Aceh, dah di repair-repair lah majoriti. Apa dia tunjuk sikit, dan dia cerita dia salah seorang yang tinggal, dia tunjuk rumah dia kat situ tak kena apa-apa lah, 500 lebih meter daripada tempat yang itu. Dia cerita, dia cakap petang tu dia balik kerja pukul 6 lebih sebelum maghrib, balik sempat mandi makan semua, ajak family keluar pergi supermarket, beli-beli makan, sembang-sembang, balik sebelum 10 balik. Tak ada apa-apa, tak ada satu sign, tak ada satu simptom, tak ada apa pun. Kaji cuaca pun tak cakap apa-apa. Tidur tak sempat 2 jam, tak tahu dia tengok dari pertingkap tu, runtuh bangunan tu, kira dah kiamat. Anak beranak lari turun pergi tepi. Begitulah keadaan kiamat nanti, artinya tanpa signal. Dia nak berlaku on the spot, dia berlaku. Quran mengatakan la ta'tikum illa baghtatan. Allah sambung kata-kata Allah dalam ayat 187 surah Al-A'raf, kata Allah, yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Muhammad,
Sahabat-sahabat kamu ni terus-menerus tanya kepada kamu bilakah akan datangnya kiamat, seolah-olah kau ni macam tahu betul bila kiamat. Bahasa saya macam gitu kata Allah. Kata Allah, qul innama ilmuha indallah. Muhammad, kau beritahu dengan sahabat-sahabat kamu bahawa bilakah akan berlakunya kiamat itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang saya katakan 2 kali pada ayat yang sama Allah ulang. Innama ilmuha inda rabbi, innama ilmuha indallah, 2 kali. Bilakah exactly berlakunya kiamat itu? Kau tak tahu, aku saja yang tahu, kata Allah SWT. Ini i'tiqad orang-orang Islam, beriman kepada ini hari kiamat. Kerana Quran bicara demikian. Orang kafir kita tak mau cerita. Dia dah buat ramalan dah ratus kali orang kafir. Dia buat, kalau cerita Gog and Magog, cerita Armageddon ni banyak dah dia bikin. Di Scotland berapa tahun yang lalu, ramai orang berkumpul satu pulau, tak nak keluar pasal dia cakap dah kiamat. Kemarin berlakunya ini masalah bersangkut paut dengan kononnya 2012 akan berlakunya kiamat. Mereka predict dengan berbagai-bagai alasan. Dan saat ini tengah hot, anda pun tahu. Dia bawa keluar statement daripada NASA, katanya NASA confirm 21, 22 dan 23 hari bulan Disember tahun ini bahawa akan berlakunya ini disebut sebagai solar storm. 3 days solar storm. Katanya pada hari tersebut, 3 hari, 21, 22, 23, tidak akan adanya yang matahari di siang hari, gelap. Macamnya ini kita sebut sebagai gerhana. Dan mereka predik bahawa ini tandanya kiamat tahunan. Kita tak nak sibuk benda ni, tapi kita orang Islam, kita punya i'tiqad. Bukan nak bicara tentang tanda kiamat ataupun bila kiamat. Kita disuruh bicara tentang kalau tak kiamat pun besok kalau nak mati dia. Ya tak? Persoalan kita, kalau kita mati tadi kat mana status kita? Dia bukan cerita tentang kiamat. Kita bukan tak percaya tentang tanda-tanda kiamat. Orang Islam pun masuk semangkuk juga cerita. Dia bawa hadis-hadis maudhu'. Dia katakan apabila berlakunya gerhana dalam 1 tahun 2 kali, maka berlakulah yang ini kiamat. Dah berlaku 3-4 kali 1 tahun, yang 2 gerhana. Yang latest mereka mengatakan 1 bulan, pernah berlaku 1 bulan dia 2 kali gerhana. Pun dia cakap kiamat, kita bukan ngada-ngada cakap tak kiamat pun, bukan. Tapi dalil itu hadis yang dhaif. Dia bukan daripada Nabi SAW. Dan nak sebut dia tak? Yang lebih teruk lagi, berita-berita macam ini dia boleh menggugat akidah kita. Kalau dulu dia bikin surat berantai. Anda faham surat berantai? Surat berantai ni pun kadang-kadang nakal juga. Dia bikin cerita ya tak, adanya noja dekat Masjid Nabawi. Satu malam tidur mimpi Nabi turun, Nabi cakap akan berlakunya kiamat tak lama lagi, suruh beritahu dengan orang. Dia bikin surat berantai, dia pasing-pasing, dan dia tahu siapa yang kalau misal kata tak sampaikan, nanti besok sakit ke, mati ke, bankrupt ke apa, kita baca. Ini cerita surat berantai. Pertama saya nak sebut noja Masjid Nabawi ni Bangla. Mana satu noja Masjid Nabawi? Masjid Nabawi ni besar, ramai tu, 1,000 pekerjanya. Berita tadi karut dia tak? Kita bukan tak percaya tentang kiamat. Kita dah sebut awal-awal 11 surah namanya kiamat. Ratus ayat bercerita tentang kiamat. Hadis mutawatir menceritakan rukun iman. Wajib beriman dengan alam akhirat. Wajib beriman dengan ini hari akhirat. Hadis-hadis yang Nabi cerita tu ya tak? Sampai kita katakan ya tak? Ulama-ulama sebut kalau nak bercerita pun jangan lebih daripada apa yang Nabi sebut. Surat berantai ni dia kata, dapat surat berantai, kalau aku tak sampaikan nanti besok bankrupt lah itu dia. I'tiqad dia dah salah pula. Tak payah surat berantai pun Quran dah sebut lama kiamat pasti akan datang. Sekarang dia tak pakai surat berantai, dia pakai SMS berantai pula. WhatsApp berantai lagi. Dengan gambar lagi macam-macam. Dia jadi kacau kepala kita. Hal-hal semacam inilah yang akhirnya pada ayat 187 surah Al-A'raf kata Allah, walakin aksaran nas la ya'lamun. Marah kata Allah. Oleh kerana yang demikian
manusia kebanyakannya tidak mengetahui. Maksud Allah SWT, ramai hari ini orang sibuk bercakap tentang tanda-tanda kiamat. Orang sibuk tentang cerita tentang Dajjal. Orang sibuk cerita tentang bila kiamat. Dan dia bercerita yang melebih-lebih dan melampau-lampau. Tapi orang ni tak bikin apa pun. Tak buat persiapan pun. Kalau betul lah dia dapat benda ni, terus dia pun pack up, duduk kat masjid. Aku tak nak lagi, aku nak hari puasa, aku nak sembahyang terus. Lain cerita lah, lain cerita. Dia masih lagi boleh main dam lagi. Masih lagi. Dia masih lagi hore-hore lagi. Belajar agama pun tak nak. Inilah yang saya bawakan dua hadis minggu lalu. Zaman Nabi berlaku, Ali bin Abi Talib cerita, Abi Sa'id Al-Khudri cerita daripada Ali bin Abi Talib, katanya kami duduk di masjid bincang-bincang tentang Ya'juj dan Ma'juj. Kami bincang tentang Dajjal, kami bincang tentang tanda-tanda kiamat. Kami tahu Nabi sedang tidur. Kami takut kalau beliau bangun nanti beliau marah. Betul Nabi bangun. Dalam keadaan marah Nabi sebut, ketahuilah ada benda yang lebih mustahak, muhimmah. Ada benda yang lebih penting dan utama yang harus kamu bicarakan daripada yang ini. Bicara tentang Dajjal. Walaupun Nabi beritahu tentang tanda-tanda kiamat, tapi Nabi tak suka orang cerita sangat. Nabi suruh orang buat persiapan. Abi Sa'id Al-Khudri menceritakan, kami bincang tentang masalah bilakah datangnya kiamat. Tiba-tiba Nabi datang. Nabi kata, adalah benda yang aku lebih takut daripada Dajjal. Nabi sebut betul. Inilah yang saya tutupkan minggu lalu kita cerita. Sepatutnya hari ini kalau siapa pun yang bercerita tentang kiamat, kita nak tengok bagaimana persiapan dia terhadap kiamat tadi. Dan ketahuilah, hadis ini cantik dan mulia. Dia nak mengajarkan kepada kita, kata Nabi, wahai umatku, banyak-banyaklah kalian semua memperingat tentang mati. Maka itu hendaklah kamu memperbanyakkan amal-amal saleh. Badiru bi'amal saleh. Bersegeralah, berebut-rebutlah, berlumba-lumbalah, cepat-cepatlah melakukan apa saja amal-amal yang saleh. Jangan tunggu-tunggu. Jangan hegeh-hegeh, tak? Kata Nabi, takut-takut nanti akan datang 7 perkara. Takut dia tak? Allah dah berikan kesempatan kepada kamu kaya, kamu tidak mau manfaatkan, nanti kamu miskin. Takut Allah berikan kamu kesempatan kaya, tapi kamu tak buat, tak miskin, tapi jadi kaya yang sombong. Takut kalau Allah berikan kesempatan kamu muda, tak nak bikin, nanti kamu tua, dah lemah dah tak kuat dah. Atau mungkin nanti nyanyuk pula. Atau mungkin kalau kamu sihat, kamu tak mengamalkan, tak? Tapi datangnya penyakit tadi bukan saja derita, menyebabkan kamu tak dapat beramal, takut-takut segala harta kamu habis untuk membeli obat. Nak tunggu apa lagi, kata Nabi? Sakit dah banyak kali dah tua dah, tak? Dan tanda-tanda kiamat kecil, kata ulama, hampir semua telah berlaku. Kiamat-kiamat kecil, tanda-tanda kiamat kecil. Nak tunggu kiamat ke? Hadis ini kata Nabi, bal sa'ah, kata Nabi, ketahuilah sa'ah. Kiamat ini jangan tunggu. Kalau kau tak mati, tiba-tiba berlaku kiamat, adaha wa ammar, kata Nabi. Kau tak larat untuk bertemu dengan kiamat. Anda baca ayat-ayat iza zulzilatil ardu zilzalaha akhrajatil ardu asqal. Surah-surah ayat-ayat mencerita tentang kiamat ni kita baca tak larat. Siapa yang berani hidup waktu kiamat macam itu, tak? Tak payahlah, tak payah. Tak payah tunggu kiamat. Dan kalau berlaku kiamat ketika itu taubat tak terima,